Opanka. Opanka. Remember wetin I tell you. You na blind o. So act like a blind man. Continue. I dey tell you, you no go spoil this job for me. Comot for here. I don dey tell you. You wey dey talk wo wo, you no know say you dumb. No go here spoil business for me o. Me and you go get problem. Me and you go get problem o. No wahala. I just dey tell you, remember say you na deaf and dumb. Bye bye. You be mumu. Iche na mmadụ bụ ewu. Bụ ewu. I see am o. I see am o. Opanka, na 500. Remember say you na blind man. I see am o. Keep quiet now. No dey do like you wan spoil this one. Eh? Comot for here. You wey dumb. Why you dey talk? Why you dey talk? No wahala. Wo wo wo. Iche na mmadụ. Jesus is Lord. Bụ ewu. Iche na mmadụ bụ ewu. Hi. Am I daydreaming? Pablo, are you hallucinating? Is this not Obaka and Opanka? Hey, hey, Obaka, when did you become deaf and dumb? And you, Opanka? Oh, you're a blind man with a spectacle. Oh, you put glasses. Continue. Eh? As in Steve Wonder. Pablo, why be say anywhere wey we dey dey hustle, we must pass there? Oh, you call this one hustle? Just spoil business for person. Oh, business. Ebe ị na-ezu ori, hustle. Na-ekele m deaf and dumb. Nke a na-ekele say ọ bụ ọ dị blind. Anyway, there's no problem. I want you guys to give me all the money you made through this illicit business. Why we go give you money? Spoil business for us o. Oh, you don't want to give me the money? There's no problem. No problem. Let me tell people around that you guys are fake. No, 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 no. Obaka, eh? Carry am give am, make he carry am inside. I go carry all the whole money give am. Give am. Wetin you want make we do? Carry am give am. We go give am 500. You will give me 500. 500. You will give me 500 naira. You will give me 500 naira. 500. I want carry that money. I want all the money. Make he carry him one. Pablo, we never eat. We never chop. We never chop. Eh? 817 naira. God bless this day. This one will be enough for me. Let me go to my Bereka's bar. Two bottles of Pami, then 200 for Igbo Skonjo. There is God. Adamu, Oh. Adamu jere travel. I'm a pass me do business. Adamu Fege is not in town. Hey! Na you say make we come here. Igbo Skonjo. Oskonjo, here I come. After Mama Ebere. Chai. You see wetin you cause? No be you say, how I go know say him go come here? When I tell you say make we go hustle for the other junction, wetin you tell me? Say make we come here. How I go take know? Na me cause am.